Ya Xizir, Erzingan derime. Hetê Şalcan, Cancige derime. Do Maxaçur derime. Namê nika Tatlısu. Maxaçur verende 90 xane bîyo. Erzingan ra 28 kîlometre dûrî ya. Nika 20, 25 xane tede manenê. Verê Koyê Bakil derime, aynı zamanda Koyê Munzurî vanê. Peytka, Koyê Munzurî vanê. Munzur Dağları, Koyê Munzurî vanê. Maxaçur de fasulye ramenê, cite kenê, genim ramenê, cew ramenê, korek ramenê, bağ bahçe zaf o. Sayî, mulî, tuyî, êrîgî zaf ê Maxaçur de. Zerrê Maxaçur de aw yena cor, kora aw yena, dere de alabalık estê. Alabalık estê, vazî. Îtka verê Koyê Munzurî ano, Munzur ano. Sarê îtka hetê Ovacığı Pilemurî ra ame, hetê Letuze de Ovacığı ra ame. Hetê dewanê Mirzan ra ame, Verende ra ame, tayê 38 ra ravêr ame, tayê kî 38 de ame, ora dima ame. Ma vake na dewe bancime, nika na dewe anceme, na dewe ra pêrune selam hurmet rusneme, nê ke televîzyon de, verê televîzyon de ma seyr kenê, yînû kî hurmet rusneme. Televîzyonê ma newe bîyo ka, bîyo ra, wayîr vecî qom na. Ma xêr dî. Xêr ve selamet. Çitur a? Rind o, sağ olasın. Soran sağ olsun. Sen nasıl? Rind o, sağ olasın. Kederê qomê ma medo. Çi kar kena, çi îş kena, namê to çik o? Namê mi Murat Belli yo. Ya. Na dewe de nîson ro. Çiftçîyîn kenmê, reçberlîyîn kenmê yanî. Çi ramito esmer? Genim çîyê ramito, lawaj ramito. Îne de uğraşmış. Pere keno? He? Pere keno vano? Pere îne keno. Emeğê sima vezeno? Yok. Emek karşılık nişkin bicêno. Çünkü mazot bî pahalı, heme çî pahalı yo, gübre pahalı yo. Yanî çîyo ke vezên mesela resîn karşılamış nêkeno. He. De, zona çi mêsû mal gay keno wî ya? Dewe de. Mal? Ya. Dewe de esto, dîrî çewun de esto. Mal zaf bî zemanê na dewe de her çê de mal bî. Her taraf bî, tax Kangal ra, tax Maraş ra, tax Ağrı ra çoban amêne îta. Ve herkes mahalle çoban guretêne, verekulî çoban guretêne. Nerede? Bitti her şey. Bitti mi? He. Îtîqat çitur îtka? Îtîqat. Hane mi? Îtîqat, îtîqat van, îtîqat yanî, sonê zîyaro, rozê Xizirî se kenê van, cek van. Rozê Xizir de. Rozê Xizir cêrmî, rozê Îmamî cêrmî. Herhalde işte. Ma xêr. Xêr ve selamet. Çitur a? Rind o. Namê to çik o? Namê mi Uşen o. Ap Uşen, kotî ra amê, kalik bavkê sima kotî ra amê? Kalikê ma, sana sorarsan, Dêrsim ra amê. Ya. Ya, Dêrsim ra, Dêrsim ra amê îta, îreşmîş îta bî. Kamcî ca ra amê Dêrsim ra? Heta Harşîye ra amê. Harşîye ra amê? E, Harşîye ra amê. Ya, rew amê nam ke. Rew amê, tabî, ma nêzanê. Kalik amê. Kalik amê. E, yê hîrê çar birey bî. Amê îta, Kerem, Nesemî, jû Qasim. Amê îta, îreşmîş îta bî. O bira jû tek duşu ta Qelizû. Qelizû. Qasim. Ya. Di biray, di biray îta vinetê, Nesem be Keremî ya. Ba, sekreter uza u fakir o. Tek duşu o bira gurut ardo îta. Ya. Ardo îta. İşte olay bu. Ya. Von, sima şîyêne waro? Şîyêne. Şîyêne kot waro? Ma şîyêne Bakılı ware, şîyêne Kalara ware, şîyêne Merge, Golhawzı, Sormege, Navgol, ne bileyim. Dendurku. Gond, Pintugu, her taraf şîyêne ma. Şîyêne, ne? He. Dar ber zaf o, goz. Goz tawa şino. Goz, goz von, dar ber zaf o îtka von. Îta de jî ya, dar ber dewa ma de esto. Ya. Her darêk esta. Gozêk estê, örgî estê, tamazêk estê, her dar esta. Îta de. Pîrê sima kam ê? Pîrê ma Dewrêşa Mazê. Dewrêşa Mazê. Evet. Kotî ra amêne? Timixê ra ame. Kema Köln, Timixê, Timixê ra. Dewanê Kemax ra amêne, ne? Evet. Von to reçberên kerdêne, se kerdêne, çi ramitêne, se kerdêne, çiturî verên sima kerdêne? Reçberê ma işte lavaz ra ame, genim ra ame, cew ra ame, hayvanlar için, kendimiz için. Marcên kerdêne o zaman, dönemê ma de. Ya. Benim koyunlarım vardı. Şîyêne ware, işte onunla uğraşıyorduk. Çi esto, çi çin o dewa sima de? Sağlık ocağı înan ke çin a? Sağlık ocağı ma çin a. Hatta asfalt beno, asfalt halen di serrî ke asfalt beno. Ha, jû qawa dewa ma bîye, ak Milli Emlak gureta dest no ser. Çira? Yer vano, yema vano, kira danan vano. Ya, cayê muxtarî? Cayê ma her taraf. Etka. He, her taraf yê yo. Yê Milli Emlak yo? He, ne bileyim. Milli Emlak viraşt na bina ya kî? Yo, ma viraşte. Ya. Dewlete perê dayê ma, ma kî viraşte na bîna. Nika dewlet tekrar ma ra gêrî wazena. Gêrî cena, gureta. Nêverdana qawa îta xetu kay kerê, milet eylemiş. Namê to çik o? Namê mi Ahmet o. Çand serre ra? 85. 85. To na dîna çi dî, çi esna? Çi bu, çi ma dî, boşine. Xeylê serre to estê? Estê, xeylê serrî estê ama se kerî, ma boşine roşt. Çira? Ma ne olacak ki? Dağ başında mal perê nêkeno, lavac perê nêkenê, genim perê nêkeno, tede ma ne olacak? Canê to wes o, bes o. O sağlık iyidir, heya tabii. Sağlık iyidir. Allah razı olsun, sağ olasın. İdare kemî işte. Nika ginayme waro, da kes qaytê ma nêbeno ha. Vano apo, to hengaza gawura cite kerdêne verende? Kerde. Wergayî fetelîyo, çarixî guret pira, cewikî werd, korekî werd. Bunlar hepsini. Feqîrên bîye vana. Bîye tabii. Doman bî. Hot ten estê. Hîrê çênî, çar ten leyk. Zîyare estê na dormê dewa sima de? Esta. Kamî zîyara? Name çik a? Ota de jara ma esta, jara ba mi nêzon, name esta ba çi. Benê, loqme benê, qurban benê? Benê tabii, evet. Eskiden berdê, nika ca berdo ma heme çî de. Eskiden roza Xizir ke ma şîyêne ser, ma qirbona o kerdêne, mîyaza o kerdêne adir. Jara ma Xizir o, Xizir. Ya o Xizir esto, Xizir baş a, Xizir. Ondan sonra rozê îmamu de qurbu sere birnenê, qomşî şîyêne jüvînî, jüvîn pers kerdêne, nika çîyo çin o da, kes keş pers nêkeno, kes keş. Apo, jü ke dêne pêro kamî ardêne gore? Ma pîlê na dewe, ra emin ki kamî î emin kerdêne, jü pîrî amêne orte ma yînu emin kerdêne. Pîlê na dewe kam bî verende? Dewlet Çemal bî. Çê kam vanê? Sey Mahmud vanê. Sey Mahmud yok. He, Sey Mahmud. Milet qesa de ra vejîyêne verende ra? Vejîyêne tabii. Van qesa de ra vejîyêne, nêvejîyêne qesa? Pîr ra nêvejîyêne. Pîr ke sa vatêne, vatena dey kerdêne işte. Gerre merre çinê bi, seke amêne vatêne, daha meşêrê gerre. Daha kes emin nêkerd. Ma xêr. Xêr ve selamet. Namê to xêr? Hüsnü yo. Bira Hüsnü, geçimê çut kena? Geçimê çut kena von? Geçim işte biz, ben emekli öğretmenim. Maaşımız tabii ki bize yetmiyor. Buna rağmen işte kıt kanaat geçiniyoruz. Burada ben şeye geldim, İzmir'deydim. İzmir'den buraya işte yaz tatiline geldim. Eskiden biz burada fasulye ekiyorduk. Fasulyeden hiç olmazsa para kazanıyorduk. Şimdi fasulye olmuyor. Tarlalarımız boş yatıyor. Çiftçi ektiğinin karşılığını alamıyor. Bunun için daha çok şehirlere akın ettiler. Köyde çok az insan var. İşte geçim olmadığı için, insanlar emeğinin karşılığını almadığı için buradan göçüyorlar, şehirlere gidiyorlar. Pancar ekiliyor muydu buralarda? Burada pancar ekilmiyordu. Fasulye, buğday ekiliyordu. Erzincan'ın en güzel fasulyesi bence bu, hangi köylerde yetişiyor? Erzincan'ın en güzel fasulyesi burada yetişiyordu. Çünkü buranın suyu çok güzel, tatlı su olduğu için, dağdan geliyor. Kaynak suyu olduğu için kaynak suyuyla sulanıyordu. Onun için güzel fasulyesi oluyordu. Fakat şimdi ekemiyorlar. Arazinin çoğu boş yatıyor. Sadece 40-50 tane tarla ekmişler. Onlar da yani geleceğe güvenle bakamadıkları için, yani ekimden bir kazanç sağlayacaklarına inanmıyorlar. Adım Musa Kaya. Zana ma zana înan ke. Zan, zan. He. Çitur a, rind a, se kena? Rind o, sağ olasın. Tu çitur a? Tu esto. Kotî ra teqawut bîya? Ez Bağkur ra bîyo. He. Vana dewa sima de cêr tatlı su awa esta, fabrika dina esta, çina ya? Fabrika wa. Çand ortağı çik o? Şeş hewta ortağı estme. Köylü estme yani. Dişe teberrek ma çîyê guretê. Zaf rind. Yê dewa ma wa yani. O name o çik o? Tatlı su. Rosenê Erzungu de cawo, cawo. Damacana rosenê. He. O rind a, tarif kerdo. Zaf rindek a. Muzur ra bile üstüne. Gerçekten. Ma na o het Munzur, na hetik Munzur. Îta Munzur o. Ya. Îta Munzur o. Asıl yeman Koyê Munzur yanî. Ya. Namê koyê ma Koyê Munzur yanî. Ya. O rind a vana. Çok. Sima rind kerdo, ame têlewe, ortaxên o kerdo. Dewcîyê ma, genelde dewcîyê ma, teberrek ma. Gu zaman olsun, kozu fabrika, teberrek ma çîyê gurete ortax. Ya. Ama genel dewa ma wa, dewcîyê ma. Sima zaf rind kerdo. Verende na dere de alabalık bî, çi bî? Bî, estê, halen estê. Nîyo, estê. He. Estê ama senike na roj selamet yedi berd. Raster ame pure berdêne ki. He. Çi ramitêne tu? Se kerdêne? Çi cite kerdêne? Yanî, vallahi işte, tu cün gawura şarnêne, se kerdêne? Ya ez rişto gaw ama uza ra te motor vece yanî. Ya. Ma gawura çarnay cün. Ya işte aynı şey, lavaz, genim o, cew o. Ya na dewe de heme çî yetişmiş beno. Zaf rindek o. Mi bile emin ramit. Çilek. Na dewa ma de çilek o yetişmiş beno, ca de nêbeno. Heme çî beno dewa ma de. Beno, nêko. Ama toprağı zehirlemiş bî, taba nêbeno, verim nêceme. Heme çî zaf pahalı. Hayat pahalı, gübre nêcerûne. Zê verên ki biramitêne, to anî vîn. Ne, ne. Organik yanî. Organik. Gene de doğa bozulmuş, doğa bozulmuş bî ya. Merhaba. Merhaba. Zana ma zana? Zan, zan. Çitur a? Hamdolsun, na sate rind. Namê tu xêr çik o? Veysel o. Veysel bira, to şiya mal na ko de, to mal berd na ko? Zaf şiyo, zaf şiyo. Ya, ya. Şiyo, bizeku, vareku ya ki mal? Bizeku, vereku, mal, heme çik ma çireyna ya. Sodir berdêne, peroz ardêne, se kerdêne, ma ra qese bike tena da. Sodir berdêne, peroz ardêne, peroz berdêne, sunda ardêne. Ya. Sonra mal jêdna, pesewe siraynêne milet. Ez 30 serra îta ra vejîyo, amo tatil ez. He. Yurt dışı der o yanî. Kotî ra? Londra der o. Londra nîyo? Ya. Valla îtka kî cayo hewayo zaf rind a, awa zaf rind a. Dewa ma rindek a, awa kî rindek a, havası da güzel ama havalar da değişmiş. Eskiden çok sıcaktı burası. Evet. Şimdi aynı Avrupa gibi olmuş. Bir bakıyorsun bulut, bir bakıyorsun yağmur. Havalar pek iyi gitmiyor yani. Evet. Ama sima ancak gene welatê ho ca nêverdanê, yê. Tabii, ca nêverdame, ama welatê ho ra has keme, rind o. Tabii canım. Feqîrê na dewe estê? Estê tabii, ne olacak? Her şey estê. Eskiden bizim köy 90 haneydi, şimdi 20 hane ancak var. Çoğu göçtü, Avrupa'ya gitti. Yurt içinde gittiler, İstanbul'a, İzmir'e, şuraya, buraya işte. To ke domananê ho de tirkî zanitêne to? Ez, ma Kirmanckî kul qese kerdêne, mekteb de musayîme tirkî. Nika îngilizce zana? Nika tenê senê qese keme îngilizce ya. Alê ma se beno? Kes alê ma kotî yo? Ya. Purumaliya vanê, îşê ma borî ya, se bo? Doğru. Nika îşê ma borî ya, ekonomî iyi değil, millet lavazı nêvezeno. Durumê ma zaf kotî yo yanî. Ma ve xêr dî. Xêr be selamet. Xêr ame. Xêr mi de apo, namê tu çik o? Benim adım Yusuf. Çand serr der a? 75. 75. Na dewe de ama dîna ti? Evet. Se kerdêne, geçim çitur kerdêne? Valla zorla, zorbalıkla, yoklukla işte sakatım ben ayağımdan. Ya. 3 aylık maaş alıyorum, onunla geçiniyorum. Başka hiçbir şey yaptığım yok. Yok, yok. Ya. Arazi esto? Arazi olsa da ne olur ki? Ekemiyoruz, bir şey yapamıyoruz. Çalışanımız yok. Zimistan îtka manena? Burada kalıyorum. Burada kalıyorsun. Evet. Kotî ra ame pî kalikê sima? Tunceli'den gelmişler. Evet. Yaka Tarla köyünden, Ovacık'ın Yaka Tarla köyünden gelmiş. Ma ve xêr. Xêr be selamet be. Namê tu çik o? Mustafa. Na dewe ra? Na dewe ra ya. Çi ramena, se kena, geçim çitur kena, çitur roza to vêrena ra îtka? Ya roza ma işte lavazı ramenme. Reşberîye keme yanî. Lavazı ramenme, genim ramenme, cew ramenme. İşte naxirê ma esto, naxir de şekerime. Vas çinenê? Vas çinenê bo? Vas nêçinme. Nika vas çin, taha nêçina. Çira îtka vas zaf o, îtka bişîne, çira pero danê cênê hazir? Pero nêdanme yanî, pero nêdanme da. Nêçinme yanî, rusnanme ko. Zimistanî van vas nêçinenê, vas zimistanî? Zimistan nêçinme. Amnan vas simer zerre nêkenê? Simer keme zerre, simerê ma esto, xisik esto, lavaz ra xisik vejîno nika, emser belkî nêvejîno ama her serre xisik ma vejî, xisik vejînê. Mal perey keno? Mal perey keno da mala ma perey nêkeno. Çira? Teber ra anê. Teber ra mal yanî goşt anê vano pere nêkeno. Yanî teber ra mal goşt gard îta de perey kenê. Mala ma îta ma ra ucuz cênê, benê pali pali rozenê. Lavazonê ma kî hîn kenê ya. Ya. Lavazon ma ra 5 qet ra cênê, benê 10 qet ra, 15 qet ra rozenê. Teber ra lavazanê, ta Arjantin ra, îşte Çin ra, ca bîn ra lavazanê îta. Rihîn ra mala ma pere nêkeno ke, mala ma destê ma de mano. Erzincan fasulye bîye benê Îstanbul de caon de rosenê, 20 qet ra, 15 qet ra, yê ma îta de 5 qet ra ma ra nêcenê. Yê ma kul destê ma de mande. Yê ma üstelik lavaza ma çalo de 10 ser bimanê çürümüş nêbenê. Ha ke teber ra anê, asme çalo de bimanê, poşeto de bimanê, çürümüş benê, benê kermezin. Yê ma hîn nêbenê ama uncak pere nêken îşte. Teber ra mal anê. O ko ra yena awa serdin a, awa dewa sima zaf î, o dewa sima awa zaf î, hemî kî awa zaf î. Awa ma rind a, awa ma belkî de Türkiye'de tek a. Yani Tunceli, Munzur suyuyla buranın ikisi aynı. O het Munzur o het ro sona, na hetik na het ro yena. Leta het ro sona, leta na het ro yena. Zaten kardeş su. Weşîye de bimanê. Sağ olasın. Namê to çik o? Xeyr o bira. Se kena, çutir kar kena, roza to çutir verna ra? Îtka ma rê qesey bike. Sod ke wuşta ra hatan san se kena? Veya verende se kerdêne, to ke sod sipede ra ro urzena ra înan ke. Ali Baba îşte, la dewa, tu zana bira, xêr ama to enke. Xêr mi de. Ya. Dewa, dewe de zana îşte, hayvancılığını kemî. Hêga de uğraşmış kemî. İşte bağ bostan esto, în de uğraşmış kemî. Dewa îşte, de köy hayatı. Sonra în îşte uğraşmış kemî, semî. Hêga ramî, hêga kar kemî. Îsê ma zor o. Îsê dewicî zor o. Mal esto? Mal esto, dewar esto, dewar pîl esto. Ana vas çinê vas o? Ali Baba, vas nîçimî. Fîk ramî, wonca ramî, cew ramî, genim ramî, înî çimî dame dewar. Evet. Ondan sonra dame dewar ama yani dewar zumusto zaf zor beslemiş kemî. Simer bira pahalı yo, simer çin o bile. Yem pahalı yo. Yem torbe yem ana az des hîrê çar roj ra veşî yo, 75-80 lira o. Nika vanê goşt pahalı yo ama yemîk pahalı yo. Nî hayvan zor beslemiş kemî, kolay beslenmiş beno. Yani öyle teber ra şekirdan rind ama bir de zerre kuyu hele bakalım uçtu yani. Jük malê sima, sima benê ko ra, mal fetelnenê, ko ra çereno. Yani malê besinî yo yê sima. Heya, malê ma sono ko. Malê ma nereden baksan ses, daha fazla yani. Ses hawta sono ko, ko de çiraynanê. Ondan sonra zumustonî zerre de danê zî. Sit se kenê? Sit bira kenê pendir, kenê ron. İşte awka malo zaf o kenê pendir, pendir roseno. Danê tucarî evo virazenê? Kenê sanê bîdono. Ya. Ya, çê de sanê bîdono benê rosenê. Peynir virazenê, tulum peynir virazenê? Peynir eskiden tulum viraştêne. Nika tulum pek çin o. Daha sanê bîdono. Bîdono de virazenê peynir. Hîn rosenê. Ron? Ronî çerez o, ron pek hande emin nêbeno. Ron çê de danê işte komşuyun orê, böyle çevrede. Danê komşuyu. Ron pek o kadar nêbeno yani. Bostan çi yeno îtka bostan? Bostan, domates, biber, verê çever no de ramî. Oradan oraya verê çever de ramî. İşte eminu ramê, kartolu ramê, pîyazu ramê, zimiston îşte weme îne. Yoksa kîloyê pîyazu vecîyo 5 xet. Kîloyê kartolu vecîyo 4 xet nêm, 5 xet. Ya Ali Bey, nika eskî eminîk çin o nika. Nika koy kul yasax kerdê, îta ra pî do. Nêverdanê şêrê war. Nêşkîme şêrime. Nêverdana naxir berime zor, nêverdana mal berime zor, mal ma rê hîn ra, miletê ma kul rot. Miletê ma de mal nêmand. Eskiden 14 bin küçük baş hayvan varken şimdi 2000 baş hayvan var. Yani yasaklar milleti bitirdi. O yüzden yani artık çiftçilik, köylülük bitti. Yani bitme noktasında şu anda. Yani buna bir çare bulunması lazım. Yani bu şekilde giderse artık köylü artık bu düzende, bu şeyde fasulye ekimini bitirdi. Yani köylülerimiz şu anda bizim köyde 90 hanenin hepsi sürerken şimdi en fazla 10 hane kalmıştır fasulye süren. Hayvancılık yapan, koyunculuk yapan 25-30 hane iken şimdi iki hane kalmış. Yani bu yasaklar şeydir, tamamıyla bitirdi köylüyü, çiftçiyi. Yani bu düzen bu şekilde giderse köylü diye bir şey kalmayacak. Zimistanî dewe de manena? Zimistan dewe de manena. Vara înan ki, o zaf varena. Kora ona var aslında. Vara zaf varena bira ya. Vara zaf varena. Î serrûnê verû daha zaf varnê. Nika pek hande, ya, onca varena da jê serrûnê verûnî nîya. Kamcî aşîra sima? Sima kamcî aşîra ya ma? Ma aşûrû vanê bira ma ra. Aşûrû. He, aşûrû vanê. Ma hetê Dersim ra amayme. Hetê Mercan ra mı? Kot ra mı? Yok, ma hetê Dersim ra amayme. Hetê Ovacığı ra. Ovacığı ra. He, hetê Ovacığı ra amayme. Kalkê ma uza ra amê. Do aşûrû esta uza. He, dewa aşûrû esta uza de ya. Uza de halen malê millet esto, yanî tapulî zahawo esto. Uza ra kalkê ma pêro uza ra amê. Îta na dewa ma çar biray bîyê. Uza ra amê. Çar biray. Her jûyo ca de, jû Kala ra vame, uza de mando. Jû kî ta Xişorige vame, uza de mando, birawo jû. Her birawo jû îşte şî uza. Ondan sonra pêro îta dewe de top bîyê. Na dewa ma çar birawo ra nîya bîya zaf. Dewa ma de yabancı bir kes çin o. 35 de to îtka ra kes berdo Zînê Gedî de kişto? Kişto bira. Çand şey berdî îtka, çand tenî berdî? Îta ra new mordem berdî, new çê ra berdî. New çê ra mordem berdê, Zînê Gedî de uska pêro qir kerdê. Pêro qir kerdê. Newa hîç tenê înan. Sade new mordem dewa ma ra nê. Erzingan ra nereden baksan 100 ten ra fazla millet berdo Gedî Zînê de qir kerdo. Ya. Berdo. Ra berdo? Yergone ra berdo, Kismekor ra berdo, Surbu ra berdo, hetê Kamax ra ardo, suka merkez ra gurete berdê. Önce dire ra viraşta, gurene. Mertekliye ra Eme zerek berdê, yanî berdê îta nika, sayî de 90 bin vanê ama 90 bin ra zaf o. Nu sayî î ra daha zaf o. Yani kapalı cênî belki ama yani çok çok üstünde bu sayı. Bira Alî, hem berdê gurene ra viraşta, berdê Godik ara ara, na afay uza de pêro top kerdê zerê çale de, basmîşê qurşune kerdê. Sanki de karşı de mordem nîyo, însan nîyo de, yani böyle şey niyetine. 38 de nîyo ke. Ya, 38 de. 38 de. 38 katliamı ra. Ya. 38 katliamı. Karak berdê, Zînî de qir kerdê, doğru vana. Aynen. Hetê Surbu ra uza ra dere ro berdê, ra viraşta berdê Geduk, Geduk de pêro qir kerdê. Astikê o ser hard ro mandê. Nu ne insanlığa sığmış beno, ne nu zulüm o. Resmen nu zulüm o ma rê nîya kerdo. Hiç görünmemiş. Suçsuz. Memleketini, devletini seven insanlar bunlar hepsi. Hepsi vatansever insanlar. Rus ke amê pî û kalikê ma îtka merd. Qarşîyê Rus ra. Ya, evet. Îta de na dewa ma de bira Alî. Amê Rus tax amê îta dewa ma. Lete vanê Rus bîyê, lete Germenî bîyê na dewa ma de. Hande ki qarabalix bîya îta na dewa ma. Sen dedi gibi Rus îta de kalikonê ma vet. Kalikê ma îne rê karşı savaşmış bî. Ondan sonra kalikê ma ber Gedî Zînî de çişt. Ya wayir ya Xizir. Namê to çik o? Bozaxa. Bozaxa. Dewe de manena? Dewe de ro ya. Ya. Von ti îtka bîya pîl? He? Von ti na dewe de bîya pîl? Na dewe de bîya pîl von ti. Ha. To şîyêne mal berdêne ko? He, berdêne ko ma mal. He. Nika mal çin o da. Verende ra, verende ra, ti ke doman bîya. Verende ra, ha, o, verende ra gençlik vardı. Qesey ke se kerdêne, rozê sima çutir verdêne ra îtka dewe de? Valla, verende ra. Verende rind bî, nika kotî yo. Çutir rind bî, qesey bike. Çikê o rind bî? Hem çî o rind bî. Hem komşuluk, hem insanlık, hem şeylik. Şimdi bir şey yok. İnsanlık kalmadı daha. Esta, esta. Ya. Yok, însan o, însan o. Yok, însan nêbî, gerçek însan nîyo. Doğru ya. Ya. Von sima çi ramitêne, se kerdêne sima? Ma lavaz ramitêne, genim ramitêne, cew ramitêne, fîk ramitêne, çewdere ramitêne. Ya. Evet. Domates, patates, karpuz ekiyorduk. Vara zaf varne, vara eştêne. Vara. Banî loğ kerdêne. Ha, loğ kerdêne, ha. O derya o da. Derende ra vona. Derende ra, ha. 2 metre, 3 metre vara varene. Ha, vara varene ke tira emin nêvîne. Nika kotî ra vara çin a. Baba amene, pîr amene. He? Pîr amene verende. Pîrê ma amene zaf. Pîr amene, rayver amene, nika ne pîr o ne rayver o. Pîrê to çiralix çi dêne pîrî? He? Çiralix çi dêne pîrî? Mîye dêne, bize dêne. 5 seqetî dêne, 6 seqetî dêne, işte hîn. Ya. O şekil bî. Dewa ma verê? Heya, dewa ma verê, yanî koyê Baqilî de bîya. Ya. Kalar vanîme. Uza arazîyê ma esto. Xilar nîyo ke? Tabii. Kalar. Arazîyê ma uza esto. Uza dewa 30-40 xanî bîya. Çira uza amê îtka? He? Çira amê? Uza ra. Ya işte Barkıl, nawa ke amê îta, yerleşmiş îta de bî. Ya. Tabii. Pê na kowu de dewî estê? Tabii, dewî estê. Estê. Dewî zaf ê. Kamcî dew esta? Ti nate Gurk vanê, ne? Bozaxa zaf o nêşîyo. Ovacık esta, Birmu Gurk vanê, Birmu vanê, mesela nate Ovacık, her şey, nate işte. Öyle gidiyor. He. Evet. Çix amene, çix. Çix amene. Hewrêş amene, hewrêş ay. Hewrêş, hewrêş doğru var. Awa derî birnene de ha. Hewrêş ame o dere de birnene. Ya, o dere de birnene de. Ya. Hewrêş amene, hewrêş bol amene, quwetin amene. Ya. Var, zaf var ne. A sera jüye giredere nişkî rahat o, dozer ame, dozer ame, o zaman te kanal çinê, dere bî. Dozer gine zerre derun, dere ra nêvejî, vinç ta suke ra amay ta ra wonte ha. Apo, çutir ya? He? Von çutir ya, rind a? Epey işte, xo fetelno. Fetelno. Serre to çiqa ser, çand ser der a? He? Çand ser der a? Ser ne bileyim, zaf ê ser. Ser zaf ê ya. 80 ra zêde ra? Esas, şeyde 88 yaşındayım. Ya. Ama benim yaşım fazla. Nüfusta öyle yani, nüfusta. 38 yeno ra to vîrî? He? 38 yeno ra to vîrî? 38 yeno ra to vîrî van. 38 de tabii domon bîm ya, fetelînî da. Heya. Fetelînî, şim Xerb, şim Konya. Sima sürgün kerdî? He? Sima sürgün kerdî? Heya. Sürgüne kotî kerdî? Konya. Çand çey îtka ra sürgün kerdî? He? Çand çey sürgün kerdî îtka ra van? 9 ser. 9 ser uzga menda. He. 9 sene kaldık orada. Van na dewa sima ra çand tenî sürgün kerdî? He? Çand çey sürgün kerdî van? Pêro sürgün kerd, pêro dewa ma. Heya. Pêro sürgün kerd. Dewa ma, terefê ma pêro sürgün kerd. Tuncelî pêro sürgün kerd. Kam mend? O teref de ta mend. Xozat mend. İşte ta mend yani. Vazuğe mende. Yani şehirler sürgün edilmedi. Peki apo, na Zînî Gedî de na dewe ra kam kam berd? Zînî Gedî. Zînî Gedî. Çê kamî ra berdî von? Çê Gedî îta ra berdî. Çê kamî ra berdî? Namê dînû vaze. He? Namê dînû vaze. Name nazon ke ez îta ra berdî. Îta ra berdî, yê doyê mi ra nîyard. Heya, îtka ra berdî ya. Îta ra berdî ya. Îta ra berdî, Pî Polat berd. Mahmud Axa berd. Velhasıl zaf berd. Mahmud Axa xelet berd yani. Mahmud Axa da berdênî, lacê min Pî Şişkoy, o xelet berdî. Mehmedê Gulê vanê da, pîyî berdî ber ra. Î vat benim adım Mahmut. Ya. Mahmut, Mahmut. Berdî o berdî. Zaf berd zaf. Kalikê mi Sirbon ra berd, zaf hetên berd. Namê kalikê to çik bî? Namê kalikê mi nazon yani, bir nî. Çê kamî vatêne? He? Çê kamî vatêne? Çê Seyid Elî Silemonî vatêne. O kî berd? O berd, o kî berd, Gezî ra, uca ra zaf berd, Sirbon ra zaf berd. Yergon ra berdî. Zaf bey, zaf. Tüh. Zaf bey. Çitur a, rind a? Rind o, sağ ol. Sima se kenê, sima çitur nîyê? Hal usul. Heq keder qomê ma medo, rind îme, sağ ol. Sağ ol. Çi kar kenê, se kenê, geçîmo çitur kenê? Geçîmê ma çitur bikerê îşte. Geçîmê ma ez nêşkîm bigurî, doman gurînê. Ma yî wenîme xo rê. Daha nêşkîme bigurîme. Heq keder domanu medo. He. Ya. Se kerîme îşte. Heq keder domanu medo. Hiç olmazsa. Tabii, Heq keder domanu. Qaytê ma û pîyo dano. He, qaytê mi beno, lazê mi estê, çênê mi estê, qaytê ma benê. Ya. Allah onları var etsin. Allah Allah. Heya. Vano, roz ke vecîya venga Heq danê? Roz ke vecîya venga Heq dame, tabî. Se vanê? Se vanê, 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 ma ke roz ke vecîya, vecîme verê Mehmet. Ya. Destan ra ke dua bike ma. Heya. Anîya destan xo dan ra van ya Mehmet. Keder qapı qoşi mede. Keder zavcê mi mede, rizqê zavcê mi bol raverde. Heya, mota sar meke. Mota zor o. Heya, doğru. Çêberê sar zor o. Doğru vana. Heya, muxanete ma dest çimon ra meke. Heya, zilon ra mede meqne. Ma se vajîme, hên vanîme, daha kokim. Doğru vana. Rozê Xizir de se kerdîne sima? Rozê Xizir de rozê cemî xo rê. Ya. Rozê xo cemî, qurbanê xo kemî. Eke cem bî, somî cemê xo. Ma îşte zonê, yanî cemê ma îta emînê ma çin o ama davacê dewu ro sonîme, yanî dewon ro. Verende bavay amêne çêwu de venga Heq dêne. Nika bava. Pîrê sima kam î? Pîrê ma Sey Cemalcî yê. Dewrês Cemal êno Sey. Ha, de, heya, Dewrês Cemalcî. Verende amêne venga Heq dêne? Heya, verde amêne çê Polatê ma de axa, dewa ma wa, Polatê ma vatêne ma, uza de ma xo rê cem girêdêne, basa ma de. Girênêne ma, cem girênêne. Ma xo rê emînê xo jû kî qurba kerdêne, jû kî mîyazê xo potêne. Ma şîyêne kerdêne xo rê. Ma nika hemî çî darî wo da. Gunê ma verdo ra. Nika gunê cayîlon o. Heya, hênî yo. Se vajî. Çîyê mi potêne, zarvet potêne, sîr potêne, çik o? Heya, çî kan o ma pozo. Hala vazê namê dîno. He, ma biçike vanîme. Ya. Heya, ma biçike vanîme. He, ma heya, ma zervet vanîme. Heya, o zervet vanîme, ma biçike vanîme. Ya. Ê xo. Şîr sikinîme, sacî, şîrê sacî. Ê kenîme. Pocemî, keto pocemî. Ma ve xêr dî. Xêr ve selamet. Apo, namê tu yê xêr çik o? İsmail o. Çand serre der a? 83 yaşında o. Kotî ra amê pî kalikê sima? Tunceliye ra amê. Ovacık ra, Ovacık ra. Ovacık ra amê. Kemera Sipîye ra amê. Kemera Sipîye ra. Vano 38 ra raver amê, nîyo ke, rew amê. Ya, rew amê, rew. Rew amê. Ya, rew amê ta, Ermenî ta, kotê ta. Ha. Vano to çi ramitêne, se kerdêne verende, çi kar kerdêne to verende, gencênde? Ma korek ramitêne, cew ramitêne. Ya. Zaf tawa çinê bî. Usarına payîzı, payîz. Genim zaf nêbîyêne, genim deg nêbîyêne. Ya. Göre çinê bî. Ya, bicê çîyê bîyêne deg, bîyêne us şîyêne. Bîyêne us şîyêne, ne? He. Şîyêne waro, se kerdêne, waro de çand asmî mendêne? Waro de hîrê asmî manê. Ya. Ya, ana asme de sonê îşte payîz bîyêne, payîz de pîyêne. Sand deştî şîyêne amêne waro. Ay. Deştî şîyêne amêne waro. Ya. Do ardêne, mas ardêne, qesey bike ma rê tenê. Ya, hîn kerdêne, hîn kerdêne. Ya. Nişko qesey ke, nêwes o. Nêwes o, nîyo? He. Heq şifa bido. Doman qayt kenê? Ay. Doman qayt to kenê von? He, qaytê mi benê. Heq razî bo cîran. Cite kerdêne? To gawura cite ramitê to? Ha, gawuna ramitêne ma, gawuna ramitêne. Motor çinê bî. Toxum kam eştêne, toxum ke eştêne, dua. Herkes bi xo eştêne ya. Ya, mesela to ke toxum eştêne, to dua kerdêne, nêkerdêne? Se vatêne to? Sero ke eştêne, başlamış kerdêne vatêne. Se vatêne? Ya hardo dewres vatêne, nasibê ma raverde. Nîyaz potêne, kerdêne vila? Nîyaz potêne, loqmey potêne? Ya, ya, potêne, potêne. Loqme Xizir dêne, loqme Îmamî dêne. Şîyêne zîyaro? Ya, şîyêne zîyaro ma. Waro de şîyêne zîyaro ke zîyare bîyê. Nama waro de namê zîyare çik bî? Namê zîyare Emina Gola Oz esta, Xurxur Baba esta uza de. Ez taba nêremo. Heya. Ez engelli, nişkin bigurî ez. Heya. İşte ben bir şey yaptım yok. Ma ve xêr. Xêr ve selamet. Namê to çik o? Periya. Kotî ra yê sima? Ma yê Dêrsimî Bîrmû ra yîme. Eski Gedik. Bîrmû ra yîme, yok? Evet. Bîrmû nika kes esto tey? Çê birayê mi uca şî ware, kes çin o. Sonê waro, dewe de kes çin o ware. Dewe ke newa çar de kerd tal îyî, vêsnay ê dewe yîno ke. Vêsnay. Dewe ke newa, vas. Eski Gedik köyü, yaktılar evleri hepsini. İşte kimse yok. Yaylaya gidiyorlar. Benim kardeşim gidiyor, bir de ne Gündüz'dü ya, Kazım Gündüz gidiyor, bir de Ali Soylugiller gidiyor. Bunlar gidiyorlar. Üç ev. Ya. Hep şafaklara vermişler dağları. Satmışlar. He, ihale de veriyorlar. Evet. Peki bunu, adet töresi ma zî Ovacık o, ferqê çin o îtka. Evet, Ovacık o, he, Ovacık ra bağlı. Adet töre îtka zî sarê Ovacık o, ferqê çin o. Yok, yok. Aynı, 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 aynı millet olarak. Evet. Vano, Gaxon de sima se kenê, Gaxon de? Gaxo ayta çin. Ayta çin. Çin o, yok. Ayta çin. Bak, İstanbul'da Gazi'de Gaxon, kal, fetelnen öyle güzel yapıyorlar davul zurnayla. Ya, ya. Burada bir şey yok. Ma xêr dî. Xêr bi selamet. Namê tu çik o? Melek a. Na dewe ra, başka dewe ra ama? Na dewe ra. Ya. Kotî ra amê pî kalikê to, pîlka to? Ma nasan ke. Ovacık ra amê, kotî ra amê? Ovacık ra, bu het ra Tunceli, nasan ke işte, ama uza ra ma ra nêvat taba yanî. Ya. Çi kena weye, se kena, geçimo çitur kenê? Taba weye nêko. Ya. Mal çîyê ma bî, ma rot nişkîme nika kî. Rahatsız o. Ya, Heq şifa bido. Ya, sağ ol. Munzur Baba şifa bido. Sağ ol. Anixo. Na, anixo işte. Keme usi, keme yemegu. Çik o to wa? Anixo. Ya. Nane. Ya. Yani. Ora dime se kena, no ke bî usk? Keme usi kena, zira keme, keme kavanozu, keme yemegu. Zimiston işte. Basmazı, virazenê? Ya, söymezî keme usik yani. Ya. Qaxu keme yani, her çi keme. Pekmez virazenê? Virazenê. Ya. He, virazenê. Pekmezî keme, işte reçel keme, her çi keme. Keme yok ya. Hı hı. Verende şîyêne waro? Heya, şîyêne ez. Tu ke şîyêne waro, sima so de rew wiştene ra, herey wiştene ra? Ma rew wiştene ra, do sanene ra o zaman. Se kerdene ke wişt ra, çand cay so santene? Ma rê qesey bikenî ya. Ma hot heşt cay do sanene ra. Maşallah. He, o zaman pendir çinê bî. He. Ma pêro kerdene do. Sanene ra, rûn dêne are, toraq dêne are işte. He, ma tenukura raşt rûn dêne are. Nika pendir û kiçî nêkeno, benê roseno. Ma o zaman hot heşt cay do sanene ra mi. Mala ma bî, çobanê ma bî işte, ma kon de bîme. Her kar ke kerdêne vatêne ya Xizir ya Heq. Vênda Heq dêne ma were dewam bî. Çitur venga Heq dêne? Domonê ma bî işte, ma vatêne. Allah işte sen varsın, sen büyüksün, sen Tanrısın. Ya Xizir, ya Düzgün. Ya Xizir, ya Mehmet. Ma vatêne were de kerdêne işte. Namê to çik o? Suxa. Çand serre der a? Nêzan ke, serrunê xo nêzan. Na dewe de ama dîna ya kî başka ca de? Nêzan, nêzan. Van ti kamcî dewe de ama dîna? Qelecoxe ra. Qelecoxe nîyo ke? He. No çik o, se kena? Anixo. Ara pêcin ya. Keme germ. Sima ça nîya kenê? No çik o? Anixo nîyo ke? Anixo. Ey se kena, kena wis çik o? Ken germî. Heya. Kena wis kora dime, kena zimsa ke, kena germî nîyo ke? Heya. To kotî kerd top na anix? He? Kotî kerd top anix? Mi top nêkerdo, ay çi şûr layikê mi top kerdo. He. Wekî na het de. Na het de nîyo ke? He. Ya. Van roz ke vejêne to venga Heq dêne verende. Birnîyeno, ti zon. Van roz ke vejîya, Mehmet ke vejîya to venga Heq dêne? He. Sa vatêne? Sa vatêne, xo rê duay kerdêne, domon xo rê duay kerdêne. Rozê Xizirî se kerdêne to? Rozê Xizirî kî guretêne xo rê. Qurban, loqme, nîyaz potêne? Nîyaz potêne, loqme ev sahibîyê mi ke merd, ma daha qurğu ca berda. Ya. Çi ramitêne? Genim ramitêne, hêgay ramitêne, lawaz ramitêne. No lozinge de potenê ya kî tandire de? Nê, nê, xo rê sac de potenê. He, sac de potenê. He, sac de potenê. Wexto verên rind bî, nika rind o? Oy, wexto verên kotî bî, ma şîyêne waro, goyvî zaf bî, cinî zaf bî. Nika kam esto? Adet torê ma yê verên rind bî, rind nêbî? Rind bî. Ma xêr. Xêr be selamet. Namê tu yê xêr çik o? Sayim o. Mangê yê tu yê? Heya, yê min ê. Bereketli be. Sağ olasın, Allah razı olsun. Ti bi sona şalentî kena? Ney? Van ti bena çiraynena. Heya, ez bo sireno. Çiraynena yok. Şanene jo zaxa o, zaru şa, axa şanene. Ya, hora çar, hîrê çar tenî, kotî ra şane bicêrê hîrê çar. He. Hîrê çar tenî ama şane nêbeno. Yo, yo, nêbeno. Nêvezeno. Nêbeno ya, nêbeno. Emek xutar nêkeno. Se kena sitê dîno? Se kena? Valla ora keme ro kem pendir. Heya. Weme. Min û xanima ora. Rosenê? Roseme çî çî işte arada sırada. Eşa dosta veririz. Ya. Vas çînena van, hêga çîne, ramena? Valla ju ramto ki o gurungina pirro. Ya. Ju hêga zew ramto yo, zew çîno. Sima çira vas nêşînenê? Vas ya. Valla vas çîno, yani nêşîme. Ama ka meşrene ke çîne, vas nêmane. Çîne ama sen abi mangî bî sima ne ya. Ama o şanı bu bere ko. Sima ne mangî. Gerek ama ne mangê ko de kemer de zaf nêsonê înam ke. Nêsonê ma ra. Nêsonê, nêsonê ya. Ne cinsê manganê ma yo verên nîyo. Nê, nê, nî emine, simtele kul. Ya. Kul kırmızı alaca. Ya. Valla jüyê ces ra wa. Çi ramena zona çi? Valla lavazo cew. İşte zöpte wa nêremo. Ha. Ma ve xêr dî. Xêr be selamet. Bereketli be. Sağ ol abi. Namê na manga çik o? Na ke mexelbîya. Na ke mexelbîya namê daye çik o? Az. Namê manga çik o? Namê na, a seker, ama seker nîya la. Nara, nara. Nara nîyo? He. He. A nara. Ya. Na kî başak a, a kî seker a, na kî nawirza, a kî. Valla abi geçim zor. Hani dört ten mangî ma rê se kenê. Çar ten mangî ma rê qe tawa nêkenê yani. Hêgay çinê, silxet mi, hîn vaj, onun kardeşleri de var yani. Ya. Mesela. Silxet yê vana? He, silxet mi. Heya, îta de nîyê îşî suke de kotê îsu xelişîyê yani. Ama ma îta der mi, min nîra. Ama mazra wa, mazra de kiçî çîno bak. Sima vînê? Ya. He. Ama dewe de estê. Heya, dewe de estê. Ama yani rind o îta. Rind o. Havası güzel, değil mi? Rind o, rind o. He. Rind o. Bon, sima sonê zîyaro? Some he. Some. Kam zîyar? Some Xizir. Ya. Xizir uza de esto. Înî dedê mi, kalkê mi, pîr o. Yani verna. Kamcî ocaxa? Ocaxa Babona. Babona, Dewrê Şemalan. Heya. Babona nîyo. Babona nîyo. Hewsa o îta der a nawa. Nawa îta na sirt der a. Nîyo. Xeylê cor a? Nê, nê, nêjdî ya. Mustafa zano. Ya. Sima nika tenê ke berd hemen aseno. Ya. Mezellik der a. Ya. Heya. Milet têde yeno ser. Yeno ser. Silifînê ya. He. Ya. Qurbono anê kenê. Mîyazo anê, loqmo. Na dewe ra bî nîyo ke? Heya, na dewe ra bî. Dêm de bîyê. Dersim de bîyê. Rew ra ma nazam, o zaman de ma çinê bîme yani. Tabii, sima uza ra amê tika. Heya, ma îta ra, uza ra amayme îta yani. Dewrê Şemalu, maza Dewrê Şemalu de estê, Kemax de estê, Zurne de estê, Erzungu de, Bulmuş de estê. Tika estê, zaf î. He, zaf î, he, zaf î. Ma kî Ovacığı de estê. İşte aşîra, yani ma kî uza ra ame, kokê ma uza. He, uza ra ma amayme îta Mixazure. Ha, ve ma nazame yani ama kalk pîyê ma uza ra o yani. Heya. Na dewe ra o heya. Heya. Doman tornî estê? Domanê mi estê heya. Tornî kî estê? Tornî kî estê. Heya. Heya. Kokimêne basona fetelîna. Van kokimêne ya basona ra fetelîna. Ma yaşlıyız, kadar se kenî ya. Roz ke vejîyêne venga Heq denê sima? Ay? Roz ke vejîyêne venga Heq denê? Dame, dame heya, Xizir dame ez xo rê. Se vatêne? Dame heya, Xizir bo ke. Xo rê va ma sürmîs kerdêne, medo ma bero va. Heya. Şîyêne ware? Heya, ma şîyêne ware. Kewanên çê to de bîye, kam de bîye kewanên? Ay? Kewanên kam de bîye, kewanên ma? Kebonîna çê kam de bîye vano, to de bîye. Kebonîn, kebonîn vano. Ma ez bîyo xo rê, ez, çê ma ez xo rê. Heya, çê ma ez ben, qeza to ciqa. Rozê Xizir de se kerdêne sima? Ay? Rozê Xizir de se kerdêne? Ma rozê Xizir de îşê o ke meşte ke, qurbu birname heya, rozê Xizir de. Mîyazo kenê adir, qurbu kenê, heya. Ben Süleyman Demir, öncelikle hoş geldiniz siz. 25 senedir burada oturuyorum. Arıcılık ve hayvancılık yapıyorum. Arılarım yukarıda, daha gördüğünüz bu dere kısmında. Bu şekilde uğraşıp duruyoruz. Her taraf yeşil, fabrika yok, ev yok yukarıda. Arılar bal iyi olması lazım. Yani bildiğimiz kadar iyi değil. Doğa eskisi kadar verimli değil. Evet. Yani maalesef eskiden oluyordu verimli ama bu son birkaç senedir neyse onda da bir sıkıntı var. Malumunuz Haziran ayı bu havanın böyle olmaması lazım. Yani ekolojik dengeyi bozduğun zaman, sistemi bozduğun zaman bütün her şeye de sirayet eder. Şimdi bu mevsimde çok yağmur yağması arı çalışmaz herhalde. Faydası yok. Tabii, tabii, zararı var. Şöyle, arı, tabii, dengeli bir, her şeyin dengelisi faydalı efendim. Şimdi fazla, yağmur bile fazla olduğu zaman her şeye zarar verir. Sıcağın, soğuğun hepsinin belli bir şeyi var. Faydalı bir limiti var. O limiti aştığı zaman fayda yerine zarar veriyor maalesef. Şu anda gördüğünüz gibi sıkıntılı bir hava yani. Bizim için de bu verimi %100 etkiler ama bundan sonrası ne olur bilemem. Evet. İnşallah iyi olur diyelim. Siz hangi ocağa mensupsunuz? Ya biz Ovacık'tan geldik biz. Yani çok fazla detaylı girmeyelim isterseniz o şeye. Şêx Ahmet Dede Ocağı değil mi? Doğrudur. Doğru. Şêx Ahmet Dede Ocağı. Peki pîro taliplere ne diyorsun? Ne diyorsun bizi seyredenlere? Bizim insanlarımıza ne diyorsun? Vallahi doğru, sağlıklı, riyasız, yalansız, dolansız, nitelikli, bilgili, kaliteli bir yaşam temenni ediyoruz. Buna elden geldiği kadar uymak için çaba göstersinler, gayret göstersinler. İyiliği büyütsünler, kötülüklere karşı dursunlar. Evet. Hepsi bu kadar söyleyeceğimiz hepimiz kendi çapımızda, kendi gücümüzde, özel aile yaşamımızdan tutalım, kendi bulunduğumuz toplumun içerisinde iyiliklere geliştirerek hayata katkı sunalım bu. Namê to çik o? Namê mi Îbrahîm o. Îbrahîm ra, çi kar kena? Ez arijîyen ken. Ya. Emegê sima vezeno? Yo, emegê ma nêvezeno. Taba nêvejîno. Seker kî zî nêda taba nêvejîno. Sima kî seba ke seker zî nêdanê? Seker zî nêdame, taba nêmeno. Par mesela serê kovanê 1 kîlo mi hemgên nêguret. Nêbî qe, hemgên qe nêbî. Çira nêbeno? Îtka na tarım ilacı, ekolojik denge bozmuş bîya cokna ya kî çira? Ekolojik denge bozulmuş bîye. Nektar akımı yok, yağmur yağıyor, aşırı germ o. Aşırı beno germ, çîçek vêsenê, nektar akımı nêbeno. Na rî ra hemgên nêbeno. Nêbeno. Hemgên nêbeno. Yona karê to çin o? Mal çin o? Mal çin o, ez emeklî yo. Ya. 2013'te emekli bîyo özel sektör ra. 2013'ten beri de îta de arıcıyên ken. Pek taba kazanmış nêken. A ko en serên namo çik o? Ko Muzir uza Tepa Mozlak ya. Ya. Ser mixarono karşı. Mixarono? He, ser mixarono. Sima Dersim ra ameyne ke pî û kalikê sima? Dersim ra amayme. Kemera Spîye ra amayme. Ovacık, Kemera Spîye ra amayme. To vana. Ma bêrê sima ra hengên bicerê, nê ki qurbet der ê, Îstanbul der ê, barê. Valla nê ki qurbet der ê. Sima hande zamet o ancenê verê, çîlîye der ê. Zamet. Zamet gunzem ama îmara nêjenê, sonê hemgênê sekerin cenê, glikozlu hemgên cenê. O zarar o ama millete anlatamıyoruz. Adın ne senin? Havin, senin? Ney? Senin adın ne? Benim Ali. Ali mi? Senin adın ne? Havin, onun? Boş ver, ben sana sorduğumu cevap ver. Senin ismin ne? Havin, onun? Havin, ne yapıyorsun? Okula gidiyor musun? He. O? Rıza. Rıza mı? Evet. O seninki? Mustafa amca. Sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun? O? Bunlar ne bunlar? Erik. Bir tane verir misin? Bir tane erik verir misin bana? He. Ver. Bir tane de o amcaya ver. Bir tane de o amcaya ver, yazık. Vermeyeceğim. Ama amca yazık. Tamam mı? Evet, bir tane ver, yazık. Çok teşekkür ederim. Senin adın ne? Helin. Helin, nasılsın? Okula gidiyor musun? Evet. Nerede gidiyorsun okula? Yalınca'ya geçtim. Yalınca kaçıncı sınıf? 5. 5. Köy çok güzel. Erik var, kiraz var, vişne var. Evet. Suları çok. Alabalık var derede, biliyor musun? Evet. Dağlarda kar var. Onu bilmiyorum. Bak, bak, karşıda görünüyor bak. Kılıçkaya'nın üstündeki zini, bak, bak, kar var. Evet. Arkadaşların var mı burada? Sizin yaşınızda? Evet. Var değil mi? Köyde sağlık ocağı var mı? Hayır. Köyün altyapı kanalizasyonu var mı? Bilmiyorum. Yok. Okulda Yalınca'ya gidiyorsunuz. Evet. Taşımayla oraya gidiyorsunuz. Evet. Komşulara gidip geliyor musun burada? Fazla değil. Öyle mi? Burada park var mı salınmak için? Hayır. Öyle mi? Ne istiyorsun bu köye? İlk önce mesela bu köye bir hizmet yapılırsa ne istiyorsun? Park. Park. Ma xêr dî. Xêr be selamet. Namê to çik o? Hediye wa. Na dew ra yoksa başka dew ra ama îtka? Na dew ra, ez çêna na dew, bebika na dew. Doman tornê estê? He, estê zaf. Estê, yok. Estê doman. Geçimê xo çitur kenê? Ma se kerê îşte, ta îta der, ta uza der, geçimê xo ken. Qurbet de estê? Estê, estê. Heya. Hîrê tên estê. Vano şîyêne ware, se bikerdin? Heya, şîyêne ware, malê ma zaf bî. Ma şîyêne ware ama o zaman rind bî, nika, nika qul da emin nêbî, însaf minsaf gitti da, millete şey yok. Na dewa sima de xizmet esta çin a? Nasıl hizmet yani? Yani raye, sağlık ocağı, hizmet orada rind ya. Yok, ben burada değilim. Ama geldiğim zaman da sağlık ocağı yok burada. Burada bir şey yok. He, Kirmanckî qesey kerd. Îta de sağlık ocağı çin a. Burada bir şey yok. Ne dükkan estê, ne taba estê. Ha, yurt dışı ra amayme. Qe taba çin o ki îsu şêro çîyê bijêro, çîyê lazim bî ya çîyê bikero. Arebe çin o, taba çin o, arebe dewe. Arebe dewe çin o ya. Ez eminik vac, bono. Vaze. Ça bono vana, to çila. Ça ma vac ki. Vaze, vaze. Boş ver, karışır. Xizir de se kenê? Roze Xizir de. Roze Xizir de. Ya. Ma uza de Roze Xizir de tere verên her çî keme, hama na ke dewe de nêzan. Sima anca yurt dışı de loqme danê? Oho. Sonê cemevî? He, cemevî de ma zaf dame. Sonê germa hu poceme, dernegê ma esto, qurbanon hu keme, her çî hu keme. Uza de tam tere îta ra rindek düzenli her çî hu keme. He, qurbanon hu keme, jü ke feqîr bo, jü ke çîyê bo, yardım dame ci, emin keme. Çand roz veyve top kenê. Veyve to çand roz devam kerd? Çand roz veyve to kerd? Ben? Veyve kan, veyve kan van, heya, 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 heya. Veyve kan. Heya. Ça? Bimuse, nika belê düğün salonu. Heya. Hîrê roj o zaman, hîrê roj, hîrê roj, hîrê sew dawul cintene. Heya. Non dêne, dawul kerdene, rindek rindek. O zaman arebî çinê bi, golik bî, nêne goligû ro fetelnene, guretene ardene. Doğru, doğru. Veyvikên kerdene? Heya. Ben çok gelinlik yaptım. Doğru. Wes war be. Sağ ol. Wes war be. Namê to çik o? Namê mi Încî ya. Ya. Ti kî na dewe de ama dina ya kî çêna başka dewe? Ez kî na dewe ra. Na dewe ra, nîyo? He, wa jumîn. Ya, wa jumîn sima. He. Sot ke wişta ra hatan san çi kar kena îtka? Ya ma axur ra some vême, mangu beme. Zerre de ke gukî boxî estê çî dame ci, îşte zerre çî o rûme de, some hêgaun kax keme. Vasu çîme we, se kerime? Başka dewe de çik esto? Non nêpozena, sit amen nêkena? Sit amen keme, non pozeme tendure de. Ha, tendure de non pozeme. Don same ra. Hana? Pendiru name pira, pendir erzeme ci, pendiru name pira. Her çî keme îşte. Na tüye zaf a? He, tüye zaf a, na same ro pekmez vezem. Pekmez vezem, yok. Pekmez vezem. Ya. Zona peki konserve monserve? Konserve keme ya. Şimdi domates ke riştî, konserve başla zamanı. Hem turşu keme, hem konserve keme. Ondan sonra keme wisik, hana. Zarzawat ra her çî yo, yanî îhtîyacê o name ro. Mi tu televîzyon de dîya. Ma cîran yenê têlewe, cenî sima yenê têlewe, qesey kenê? Ma yeme ya, hanî îşte cîran yeme têlewe, nîseme ro, çawone o sime, nonon o weme. Hana, sat çê de nîseme ro. Yanî jü çê de nê, sat çê de nîseme ro. Non ke qedîya, non cîrana dên kena? Dên keme ya. Zê verênî? Heya, jê verên dên keme Xizir. Çay ke qedîya? Ma nîya zerrê çê de çî qedîya, some cîran ra wazeme cême yanî. Ha, îk yenê ma ra cêne, ma some îne ra cême. Öyle dên nîyo yanî. Dame, îk danê ma. Ondan sonra some dawar îşte, some mangu çirayname. Ta sonê waru, ta dewe de vindenê. Peki. İhtiyacı o yin karşılamış keme îşte, se keme başka. Wes war be. Heya, sağ ol. Ameme dewa Erzingan, Maxaçur, Tatlısu namını kayn. Îtka verê ma de awa esta, derede ke awa sona. Îtka awa de alabalık ase, awa de alabalık ase. Dewa zaf cawa rind a. Serê ma ra Koyê Muzirî ase, Munzur, Koyê Muzirî ase. Hetê Dêrsimî yo, Pilemorî yo. Jü programa bîn de bêrê têlewe, haştîye de bimane, weşîye de bimane. Nêyê ke diaspora der ê, nêyê ke verê televîzyonî ser ro ma seyr kenê, pêrune rê selam, hurmet rusneme. Xizir wayîr vecîyo qomê ma rê.